Оҕолор, аламай күн сыламынан. Сыламмыт аламай күнүнэн. Биһиги бүгүн бу ийэ айылҕабытыгар таҕыстыбыт. Айылҕаҕа биһиги алгыс этэммит, күүс иҥэриниэхпит, сүргэбитин көтөҕүөхпүт сөп. Чэрэ оҕолор илиибитин бары чуумпурабыт, илиилэбит. Аан ийэ дойдубут, маанылаах айылҕабыт, ытык эбэбит, ытык мырааммыт иччилэрэ, сир түннүктэрэ бука бары. Бүгүн биһиги оҕолорбут көмүс күһүҥҥэ ийэ айылҕаларыгар тахсан алгыс тылын иҥэринэллэрин көҥүллээх. Уол оҕолорбут удьуордаан туран олоҥхо курдук мындыр буоллуннар, кыыс оҕолорбут хааҥҥыт тардан эһиэкэй курдук элэккэй буолун, от-мас сүрэ сүрдэнин, сир-дойду күүһэ күүстэнин, айыһыккыт айбытын хоту буоллун, иэйиэхсиккит эппитин батыһар буолун, салгын куккут сырдаатын, буор куккут чөллөннүн, ийэ куккут арылыннын. Санаабыт санаам саргыны салайдын, өйдөөбүт өйүм өрөгөйү үрдэттин, алгыс тылын арчылаатын, харыстаатын. Дом! Дом! Алгыс баһа сыаланнын. Кыргыттар! Тугуй! Олоҥхо лохха! Сэрии! Былыр-былыр ойон таххар күннэ, охтон баранар маста, уолан бүтэр уула, алаҕаркаан тэкэкэрчээн, орто дойду оҕолубута эбитэ үһү. Бу атту дойдуга сайдыы кэбэҕэ, Уаҥхай саха баайсан аҕаата аҕата, саха саайын тон ийэти ата, сахалаа хотун олбуттара эбитэ үһү. Кинилэр күөнү көҕүччү ырыттаах Күн Дьирибинэ диэн бухатыыр уоллаахтар эбит уонна тоҕус былас суохтаах, туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарма Куо диэн кыыстаахтар эбит. Онтон барбытах балык миинин курдук барык-сарык халланна, онтон буспутах мунду миинин курдук борук-сорук дойду баар эбитэ үһү. Бу манна сирэйин ортотугар сиикэй эт бэргэ харахтаах, хаспах курдук хара дьабай айахтаах, соҕотох үүттээх сорҕо муруннаах, абыр-табыр ардьаа тиистээх абааһы уола аҥардастыы аатыран олорбут. Абааһы уола орто дойду кыраһыабай кыыһын Туйаарыма Куону олус сөбүлээбит уонна уоран ыларга санаммыт. Дьэ уонна орто дойдуга ыстаннаран тахсан уот туһутааҕы Туйаарыма Куону суһуоҕуттан субу тарда, атын үрдүгэр быраҕаат да, анараа дойдуга сурус гынан хаалбыт. Оҕус былаас суохтаах, Туйаарыма Куону быыһыы, убайдаатар убайа, күн дьиэрэбинэ барбыт. Гынан баран абааһы абыланар киирэн биэрэ сатаан быһаабатах. Онтон Туйаарыма Куону быыһыы үрэбэччи маҕан аттаах үрүҥ уола бухатыыр барбыта да үрүҥ көмүс уҥуоҕа урусхалланан кыайан быһаабата. Дьэ онтон тоҕус була суохтаах, туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куону быыһыы аны Дьулуруйан Ньургун Баатыр барбыт. Уонна абааһы уолун уот уутаакыны охсуһан кыайан Туйаарыма Куону күн дьирибини Күн уолун быыһаан орто дойдуга эргиллибиттэр. Үөрүү-көтүү үксээбит тоҕус күннээх уруу ыһыаҕа буолбута үһү.